السلام عليكم مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله دوك نهضروا على نوتر سوجي، وهذا السوجي سي كونسيرن لي مونيمون تاع تلمسان، واش صرا فيهم، واش عملوا فيهم، واش عملت فرنسا فيهم، واش عملنا حنا المسلمين ولا حنا لي زالجيريان ابري لانديبوندونس في هاد لي مونيمون تاع تلمسان. Parce que dernièrement, j'ai vu les photos qui circulent sur Facebook et malheureusement l'état il est très inquiétant parce que راهم يرميو حتى les poubelles devant des monuments. On voit تانيك بلي حالي quartiers راهم يزولوا ils s'effondrent، كاين حالي maisons راهم يطيحوا راهم يريبوا راهم يرشاو. En plus de ça, on dirait que l'Algérie après son indépendance les autorités راهم يخربوا كما نقولوا غير superficiel. باش يزوقوا مي بصح ما يخربوش في لو فون بروبرمون دي، راهم غير من برا راه يزوق يبنتن وخلاص. دونك جو فولي فير هاد لا فيديو، وهذا لو سوجي تاع اليوم هو جو فوزي ريسونسي كامل لي استراتيجي ولا كامل لي بلان اللي عملتهم كسوسوا فرنسا ولا عملهم ليطا الجيريان برينسيبالمون سور تلمسان، بصح سوسي فري حتى هو بور لي زوتر فيل. انا رفدت تلمسان باسكو سي لو سوجي كي مانتيريس بيرسونيلمون، بصح هادشي تانيك راه واقع في وهران في الجي كامل لي فيل هيستوريك راه واقع فيهم لا ميم شوز. Bon, Tlemcen, bien sûr, le plus de monuments classés au niveau national. Donc, en plus, elle était la capitale de l'Algérie. Donc, elle a un peu de... elle est connue, c'est une ville d'art et d'histoire ou de civilisation. Donc, même ça, il est vrai pour les autres villes. Alors, il faut savoir que l'intervention sur les monuments ne doit pas se faire règle. Les monuments. Qu'il y a des lois, qu'il y a des réglementations, qu'il y a des règles qu'il faut respecter. Donc, ces lois, France a عملتهم بكري، عاود au fur et à mesure من بعد les circonstances historiques اللي كانوا يوقعوا في le monde, par exemple après la deuxième guerre mondiale, après l'indépendance, est-ce que نخربوا في les monuments coloniaux ولا ما نخربوا فيهمش. Donc هكذا وقعت il y avait un débat et tout, mais donc il y avait des lois كانوا يخرجوا en fonction des événements historiques. Parmi les lois, je peux vous citer par exemple la loi 54-1160 qui date du 21 novembre 1954. Elle modifie une loi qui date du 14 septembre 1925 sur les monuments historiques d'Algérie. Donc, elle est France. Ensuite, comme une autre loi en 1962. C'est la loi 6257, elle correspond relative à la protection des sites et monuments historiques et naturels. اليوم مثلا لو كان تمشيو تعملوا رخصة البناء une demande de permis de construction في la mairie راهم يخرجوهم لكم يعطيوكم l'autorisation ولا permis de construire، بصح دوك تشوفوا كوم كوا لو دوسي نتاعك il correspond la loi الفلانية ولا لو حماية الآثار حماية البيئة etc. Donc زعما ce sont des choses très bien organisées، ماشي غير قبط وبني ماشي غير قبط وخرف les monuments historiques. Donc ensuite, la dernière que je peux citer, elle à 2003, c'est un décret exécutif qui est numéro 03322 du 5 octobre 2003. Il porte sur la maîtrise d'œuvres relatives aux biens culturels, immobiliers et protégés. Rappelons aussi, كان شي حال monuments هما تابعين وزارة الشؤون الدينية والأوقاف، وكاين حال مونيمون هما اللي تابعين لوزارة الثقافة. دونك دي فوا سيخلق المشاكل بين هاد لي دو مينيستير ولا هاد لي دو زونتيتي ادمينستراتيف. دونك فوالا هادوك مثلا كالكو لو سي فولي نقد نعمل لكم الا تحتاجوا نقد نعمل لكم نعطيكم كامل لي لوا نرسلهم لكم بو فو رونسيني على لو باتريمون تاعنا. سي لو باتريمون تاعنا ماشي تاع الدولة، ماشي تاع وزارة الأوقاف، سي تاعنا هذاك سا ابارتيان او بوبل، سا ابارتيان للشعب. دونك لازم نحافظوا عليه ولازم il faut le préserver, il faut le sauvegarder et surtout il faut l'entretenir parce que قلتها لكم plusieurs fois في les vidéos قلت لكم انه المونيمون لو كان s'il n'est pas entretenu راه يطيح يرجع disparaît. S'il disparaît, c'est un pan d'histoire qui disparaît معاه. Donc اليوم مثلا les monuments coloniaux هادوك les monuments هما حتى هما des monuments historiques parce qu'ils font partie de l'histoire تاع l'Algérie.
نحبوا ولا نكرهوا اودجوردي هذوك لي مونيومون لي زيغليز هذوك الصوالح اللي عملتهم فرنسا في سوا هدمت ولا ما هدمتش لي مونيومون عرب مي بصح هذوك يفون بارتي دو نوتر هيستوار سيرت نيجاتيفمون ولا بصح سا في بارتي il y a une partie de la mémoire collective نتاعنا اللي عايشه بارابور لهاد اللي عاشت بارابور لهاد لي مونيومون كاين ناس فرنسا قاعد يقرن 32 كان لي ناس عاشت غير وقت فرنسا لي زاد 1830 راه عاش غير وقت فرنسا ما شافش حاجه واحده اخرى دونك هذاك الشيء في بارتي لا ميموار كوليكتيف نتاعنا الذاكره الاجتماعيه نتاعنا السوسيال تاني دونك لازم نحافظوا عليه باسكو لو كان حتى نحافظوا عليه مي باش غير نقولوا لولادنا فوالا فرنسا وسم عملت شوف اسم عملت الحباس عملت لي كازيرن عملت كذا عملت لي زيغليز حبتني على شخصيه اسلاميه دونك فوي دونك اون بو utiliser هذوك لي مونيومون à des fins comment on dit pour appuyer pour concrétiser et pour donner la raison l'histoire نتاعنا بلي سي فري فرنسا عملت هذاك الشيء باسكو حنا لي مونيومون نخمو لبعيد ما نخموش حنا على حسابنا نو لي مونيومون كي نخربوا فيهم نخدموا فيهم ونسبدوهم وسورتو ils sont liés l'histoire نتاعنا c'est pour لبعيد pour les générations futures donc ça c'est très important. Alors, donc les monuments de manière, d'un comme une introduction, mais comme un petit résumé, ça de manière générale. نعطيكم على les monuments كامل أثارات في العالم كيفاش الناس تشوفهم. Donc لو كان l'intervention sur les villes كي ندخلوا مثلا كي تحب زعما تخرب بحال فيل هيستوريك كي تجي زعما تخرب فيها هذيك لازم c'est très compliqué premièrement ولازم il faut faire très attention ماشي غير قبط وخرب في les monuments تاعها. علاش؟ Parce que cette complexité ou شيء معقد parce qu'il dépend il y a des enjeux économiques le tourisme etc كاين des enjeux culturels ثقافي كاين des enjeux religieux ديني مساجد والكنائس كاين تاني des enjeux politiques كاين بزاف اللي يحب يخرب باش pour justifier la présence d'un tel ou tel pouvoir etc كاين تاني des enjeux sociaux environnementaux patrimoine donc la complexité elle est à tous les niveaux هذا علاش لازم ناخذوا الحذر نتاعنا كي نخربوا في لي مونيومون دونك دو مانيير جينيرال زعما كي نحبوا كي نشوفوا مثلا حال مونيومون ولا حال كارتي راه بدا يرشا بدا كومونس ان بو ا سو ديتيريوري لازم il faut prendre des dispositions immédiates باش نحافظوا عليه وباش نحاولوا عليه ونسبدوه وباش نعاودوا نرجعوا السكان ليه باسكو لو كان حتى نخدموا لو كارتي والسكان ما راهمش تماك راه ماشي يتهدم دونك فوالا دونك كاس كيف بوغ هاد لانترفونسيون خاص اون ايكيب خاص دي سبيسياليست بصح ماشي غير دي سبيسياليست في البنيان ولا ريستوراسيون نو il faut des spécialistes à tous les niveaux وكامل les acteurs que ce soit راهم plusieurs acteurs sont inclus dans la restauration. Alors, parmi eux, évidemment, il y a des spécialistes de la restauration, mais aussi la population, parce que هذيك الدار الفلانيه ولا الجامع الفلاني راه ميطوايه للدار الفلانيه وديك الدار الفلانيه تاع هذاك السيد دونك لا بوبولاسيون لو كارتي والناس اللي ساكنين في هذاك الكارتي هما اللي يعرفوا قيمه هذاك المونيومون باسكو il dépend de الجامع الفلاني ما يجي في هذاك الكارتي الفلاني دونك الناس elle se repère par rapport à cette mosquée ولا par rapport à ce حمام ولا هذاك الفران ولا هذيك القهوه دونك سي très important في لا ميموار نتاعنا في الذاكره الاجتماعيه. كاين تاني il faut des associations l'association de protection du patrimoine préservation de l'environnement هادو كامل تاني لازم ce sont des acteurs اللي يكونوا داخلين في لو بروجي دو ريستوراسيون ما نقدوش نخربوا ماشي ترفد المارتو بيكور ولا تجيب لي ماسون تقعد تخرب نو خاص il faut une étude préalable il faut un projet. Il faut une étude basée sur des récits historiques, sur des références historiques, la reconstruction des monuments, des plans, il faut des plans, des originaux, mais donc, il faut de l'argent, draham. ما نقدوش نخربوا في حال مونيومون لا حتى عندنا ليكيب كامل لي مويان بصح لو مويان فينانسيي malheureusement
l'argent c'est le nerf de la guerre, ou c'est vrai, c'est une guerre, la restauration, parce que c'est une course contre la mort, c'est une guerre contre la nature, contre ce qui se passe, contre la détérioration تاع الناس اللي يخربوا فيهم اللي يهدموهم كما نحافظوا. دونك لازم الدراهم، هاد الدراهم منين يجيو؟ كاين بليزيور سورس، كاين الدولة الفينانس، مي تانيك كاين دي دون، الناس اللي تتبرع pour financer tel projet. كاين des associations اللي حتى هي تخدم sur le terrain وتلاقي الدراهم pour restaurer الكارتي الفلاني المونيمون الفلاني. كاين تانيك les indemnisations. مثلا قال هذيك الدار راها ماشي طيح، مواليها ما خصهمش يسكنوا فيها، دوك كاسكون في دوك الدوله تشري عليهم تمشي تسكنهم temporairement ولا دو مانيير بيرمانونت في حل جهه، يسقدوا لهم الدار، غير حبوا يوليو ما حبوش يوليو، دوك يخليو هذيك الدار تولي ان بيان بوبليك. هادو هما. كاين تانيك لي فونداسيون، كاين تانيك اليونسكو، كامل هادو لي زورغانيزم انترناسيونال تانيك هما اللي يبارتيسيب لا restauration تاع لي مونيومون. il faut pas oublier بلي كاين لي كوميرسون مثلا، كاين البريفي تاني il peut participer لهاد لي ريستوران. donc c'est quelque chose de très bien organisé. tout est possible, on peut le faire, il faut juste avoir la motivation et le courage pour le faire. alors donc هنا كي نجيو نخربوا تاني. donc comme je l'ai dit, il faut un plan d'étude, il faut un projet soit là, il faut qu'il soit accepté par tout le monde. donc لازم que كي نشوفوا واحد الحاجه بدات تطيح، il y a une dégradation فيها، لازم il faut qu'on intervienne rapidement. بصح intervenir rapidement ne veut pas dire aléatoirement. donc لازم نكونوا موجدين راسنا وماشي sans c'est avec prudence. une intervention rapide efficace تانيك باش ما نقعدوش غير كل خطره نرقعوا، كل خطره نسقدوا واحد الحاجه وهذيك الحاجه على شاك فوا تطيح وتهدم. ولازم il faut étudier les matériaux de construction، لازم نكونوا les plus authentiques possible vis-à-vis هذاك le monument، parce que هذاك le monument c'est un monument vivant حي. الحيط le mur، un mur c'est quelque chose de vivant، c'est حيه. لو كان ما نستعملوش لي بون برودوي، وكان ما نستعملوش لي بون تكنيك، هذاك الحيط، هذيك لا بانتور، هذيك لي ماتيريو اللي يخربوا فيهم راهم يفسدوا الحيط ويطيحوا كامل. دوك لازم نكونوا il faut faire très attention. donc une fois donc une ville historique c'est une ville du savoir. mais تاني ça laisse elle nous donne les monuments nous donne des indices, une trace de notre passage. Il ne faut pas faire la bêtise اللي عملوها les chrétiens نهار اللي ils ont chassé les musulmans في l'Andalousie، اللي قعدوا يهدموا كامل في les monuments musulmans ودارت عليهم الدنيا. واليوم هذوك les monuments musulmans راهم يدخلوا لهم الدراهم كثر من ليكونومي تاعهم. التوريزم راه يدخل الدراهم من لاسبان كثر من حاجه واحده اخرى، ماشي البحر. allez-y regardez les statistiques مثلا تاع لو بالي دو لا لومبرا، قصر الحمراء في غرناطه راه يدخل لهم دي مليون باغون. هذاك لو بالي شكون اللي عملوه؟ مسلمين. وديبي حبوا يهدموه، عاد فينالمون يسو سون روندو كونت بلي هذوك دوك يدخلوا لهم الدراهم ويدخلوا لهم العمله الصعبه. وراهم اليوم راهم لي توريست راهم كي يدخلوا لحال مونيومون ديبونس دو لارجون acheter un ticket باش يدخل acheter un souvenir. هادوك راهم يوظفوا هادوك الدراهم. c'est une source financière pour restaurer les monuments اللي باش يعاودوا هادوك يسقدوهم ويدخلوا بهم لي توريست. وهكذا c'est un enchaînement. يقعدوا هكذا les touristes eux-mêmes ils participent la restauration des monuments indirectement. donc il y a eu, donc après la Deuxième Guerre mondiale, depuis les années 30 à peu près, il y avait toute des questions, des débats autour de l'intervention sur les monuments. Donc ils ont fait par exemple des chartes, des décrets, des lois, l'UNESCO, je peux vous citer quelques-unes, ICOMOS, avec la convention de l'UNESCO de 1972, avec les recommandations de Nairobi 1976, عندك 85 convention de Grenade, Washington 1987, عندك la charte de Montréal de 1999 et enfin le mémorandum de Vienne qui date de 2005. donc هادو كامل هادو
des lois ou là des recommandations ou là des décrets ou là des règles qui ont été mises en place par les restaurateurs, des historiens à travers le monde pour réglementer l'intervention sur les monuments historiques. Donc Tlemcen, vous la connaissez. Je ne vais pas revenir pour vous donner un recommandation. Les gens qui suivent mes vidéos connaissent très bien Tlemcen Lyoum, ils connaissent très bien son histoire. Mais ça, il faut rappeler le monument, la ville, une ville historique, comme moi, Tlemcen, elle est menacée, elle est vraiment menacée. Et il y avait plusieurs problèmes qui se sont posés et qui poussent les monuments à se dégrader volontairement ou involontairement, mais ça, لازم un cadre juridique pour réglementer هادشي. Alors parmi les problèmes qui se sont posés اللي هما راهم يحطموا راهم ياكلوا راهم يكسروا في المدينه تاع تلمسان عندك مثلا la densification تاع le tissu urbain, c'est-à-dire اليوم تلمسان راهي تكبر وparfois نحوسوا على le morceau de terrain le plus proche من المدينه من السونتر-فيل le plus proche de la médina. Donc لو كان حتى نهدموا كنت قلتها لكم il y a longtemps بلي التلمسانيين كي كانوا يحفروا بكري وكانوا يبنيو كانوا يتروفي دي فيستيج هذيك كانوا يخبيوهم يردموهم يبنيو فوقهم باسكو كانوا ماشي يحبسوا لهم لي بيرمي de construire. Donc la densification urbaine c'est un problème majeur في les villes historiques telles que Tlemcen. عندك l'effondrement des constructions هذه هضرنا عليها الناس تهجر المدينه دوك لي كارتي دو كوتشي واللي طاح. عندك لو ريمودلاج دي فاساد سيتادير كو اليوم مثلا واحد يحب يعمل دي ترافو دو ريستوراسيون دونك يمشي يخرب في لا فاساد واسم يعمل يبدل الباب ينحي الباب منه يعملها هنا ينحي الطاقه منه يعمل في الجهه الاخرى حاصل يفزت كامل لو شارم تاع دارو وكامل لو شارم تاع هذيك لي ميزون اوثنتيك ولا لي ميزون هيستوريك. عندك لا سيركولاسيون لاكسيسيبيليتي اليوم حنا مام وقت فرنسا ولا اليوم باسكو تلمسان كبرت دونك لا سيركولاسيون كبرت الناس عند لو نيفو دو في طلع عندهم الواطه دوك الواطه كثرت دونك واسم خاص نحلوا الطرقات خاصنا نعملوا دي باركينغ دونك اون سان فيش واسم كانوا يهدموا دي ميزون historique ويبنيو فوقهم دي باركينغ كوم اون فا لو فوار اوجوردي ولا يعمل الطريق الفلانيه تجي تهدم طياره وسيسكالا في فرنسا سولون لو بلان d'aménagement de la ville qui date de 1856 c'est que فرنسا رفدت لا كارت تاع تلمسان حبت تعمل دي كارتي كاري ستيل باريزيان عثمانيان باريزيان دونك واسم حبت تحل الطرقات باش تحلهم قاعد تهدم ديار منا هدم اون بارتي لا موسكي منا هدم لي لاترين منا هكذا وقاعد تعمل الطرقان وتعمل البيبان وحلت فينالمون سي روندو كون بلي تلمسان كبرت دونك اسمع عملت عاود هدمت هذوك البيبان لي بورت كولونيال اكسيتيرا دونك هذوك نهضروا عليه اليوم ان شاء الله. ensuite عندك لا prolifération du commerce اليوم باغ اكزومبل لا رue باري كاين دي ميزون دو تري بال ميزون سمي عملوا فيهم ولا حتى في الدروبه بارفوا دونك بلع الباب هدم حل الشومبرا عملها باب وعمل فيها حانوت دونك لا ميزون elle est complètement défigurée فاسده يفسدوا لو شارم تاع الدار كامل تولي devient موش وماشي شابه. ensuite عندك لاكولمون تاع دي فوا دو مانيير illicite كاين شي ديال تصيبوهم لاصقين مع لي رومبار تاع تلمسان هذا اون لا في مثلا في باب وهران اون لا في في المنصوره ولا ثاني كون لا في في لاكادير وسا سي تري دوماجابل باسكو هذاك الحيط ني با في بور سوبورتي دار هذيك سي ان رومبار ماشي باش تلصق معاه دار تماك هذاك اون بليس دو سا الدار دونك سا فو دير راهم ساكنين فيها الناس سا فو دير كو لي ماتيريو اللي راهم مخدومه الدار ماشي كما لي ماتيريو اللي خدموا بها هذاك الحيط دونك il y aura une contamination etc. Donc il faut dire que la dégradation تاع تلمسان ولا la destruction تاع le patrimoine تاع تلمسان بدا environ وقت فرنسا ça c'est tout le monde le dit انا je dis bien avant parce que bien avant les ottomans les guerres et tout بصح وقت les ottomans سمحوا في تلمسان قاعده تطيح حتى هي بصح عاود جات فرنسا دونك elle voulait remanier ولا elle voulait reconfigurer تلمسان على حسابها على حساب ليماج نتاعها دونك nous on pensait كنا حاسبين باللي نهار اللي نعبدو الاستقلال 5 جويي 1962 كنا حاسبين بالك
دوك لي زالجيريان مسلمين يزون دروا بلاد راها في يديهم يديروا ماشي يسبدوها مي نو لو بروبليم في لي مونومون وقعت c'était on peut dire بلي ce qui a été fait dernièrement c'est encore pire que les Français عملاتو parce que Français à un moment donné la fin du 19e siècle قعدوا commencer à classer les monuments donc à les protéger. حنا اليوم non, les monuments sont classés ولا حنا نخربوا فيهم de manière non professionnelle. Alors, donc il faut dire que à peu près après l'indépendance depuis 1960 حتى 2003 كانوا يعملوا des plans d'aménagement, des plans de restauration, des plans d'intervention sur les monuments. بصح ce qui est vraiment triste, c'est que énormément de ces plans, une partie de ces recommandations ou de ces étapes d'intervention sur les monuments ont été réalisées et c'était très négatif et néfaste par rapport les monuments تاع تلمسان. Et je vais vous donner oui بالك النية نتاعهم كانت مليحة بصح malheureusement ما خدمولهاش غاية où l'ambition n'était pas à sa place et surtout c'était du bricolage plus qu'autre chose comme on va le voir. Donc aujourd'hui on est face à un problème, de nouveaux problèmes qui apparaissent parce que le tissu de la ville il se dégrade. La médina تاع تلمسان elle est abandonnée ولادها كامل خرجوا منها وهربوا منها وتانيك la spéculation foncière c'est-à-dire que البيع والشراء في هذه الديار بلا ما الناس تحوس في القيمه تاع ديك الدار والقيمه التاريخيه تاع الدار. هو بيع غير الدراهم الفلوس عطي له الدراهم ويبيع لك سكو واسما تحب بامبورط. حبيت تهدمها هدمها، حبيت تعمل دي زيمابل زعما حاجه فريمون سون سكروبول. الناس راها تبيع المهم تدخل الدراهم وصاي. دونك عندنا تانيك لا ديموليسيون كوم جو فيان لو دير. ديموليسيون سي كو اليوم حنا نشوفوه ديار لو بير دون تو سا سي كو ديار شابين ملاح راهم يهدموا فيهم. سي سا لو بير سي كو علاش يمشي يهدم في هذيك الدار؟ علاش؟ باسكو خاصو يعمل بروموسيون ايموبيليير. علاش؟ باسكو خاصو يدخل دراهم. دونك سي لو بروفي كي برون لو دوسو على ليستوار. عندك دونك ça affecte l'authenticité تاع الدار، ça défigure la médina تاع تلمسان et aussi l'empiètement sur les zones archéologiques. مثلا منصورة هذيك راه كانت الطريق هذيك الطريق هذيك اللي نفوتوا باش تمشيو للمنصورة للجامع لا فيل للجامع تاع المنصورة للمونيومون. دونك تشوفوا بلا هذيك الطريق فايته في وسط ان سيت archéologique parce que لو كان تشوفوا sur le côté à droite à gauche راه كاين des remparts. Donc هذاك سي لا موسكي هذيك الجامع elle se trouvait à l'intérieur de la ville. Donc هذيك الطريق عملوها في وسط le site archéologique. تانيك faut pas oublier la pollution. دخان الوسخ que ce soit la poubelle comme je viens de le dire يرميو les poubelles ما كانش النظافة ما كانش la pollution تانيك les voitures هاد الصوالح كامل هما ils affectent هادو les facteurs affectent grandement la vie تاع les monuments. عندك كي تجي مثلا عاود حل الانسان يجي يبني حل فيلا مثلا il veut sauver حل دار ولا لو بروبليم سي كو يعمل ان بلان بصح هذاك لو بلان تاعو نو كوريسبون با او ستيل تاع هذاك الكارتي. هو يحب مثلا ولا زعما شرا اوكي طفرت شرا طاحت الدار تهرست اوكي نيا با بروبليم. يحب يشري حب يفولي ريستوري هذيك الدار بصح هذيك الدار عاود يمشي يخرب فيها دو مانيير كي نو كوريسبون با كي ني با sur la même ligne que هذوك الديار اللي راهم تماك ولا لوثنتيسيتي تاع هذيك الدار. دونك سو كي ديفيغور دافونتاج لا مدينه تاع تلمسان. عندك تانيك لو نون ريسبي دي سيرفيتود لي سيرفيتود c'est-à-dire que مثلا كاين حالي لوا يمنعوك باش تبني على 20 ولا 500 ولا 1000 متر على هذاك الحيط الفلاني. نو حنا كاسكون في حنا نبنيو بيان كو حنا ماشي ميم با ماشي لاصقين مي بصح كاين حاله لوا اللي تمنعك باش تشري مثلا دار ولا تبني ا موان دو 500 متر على
الحيط الفلاني ولا على الجامع الفلاني اكسيتيرا، ولا ما عندكش الحق باش تعدلي تانيك على الجامع الفلاني. دونك حنا اليوم سي فريمون سي الياتوار، سي اون ديري سي لا لوا دو لا جونغل، que le meilleur gagne, que le plus fort gagne. اللي عنده les moyens باش يبنيو هذاك il est capable d'avoir des permis de construire même s'ils sont qui ne respectent pas le cachet historique et authentique de la Médina. Ensuite, après, donc, la perte de l'équilibre social, c'est-à-dire que un quartier بكري تلمسا كنا هضرنا عليه تلمسا كتم الموما، il y avait des quartiers spécialisés، تصيب الحدادين في الكارتي نتاعهم، تصيب سوق الغزال في الكارتي نتاعو، النجار ماسون بناين، هادو كامل ils avaient des quartiers spécialisés inclus dans la même مدينة de manière générale. اليوم مثلا تصيب l'alimentation هنا، تصيب الكنكايري هنا، تصيب الخبازة هنا، حاصل الدعوة تخلطت. دونك المدينة بكري مثلا الناس اللي كتمشي عند البناي ديريكتومون، اليوم باش يمشي يسبح البناي يدخل dans un quartier mélangé mixte، ما كان aucune règle، ما كان aucune organisation. Donc du coup ça affecte la qualité تاع هذاك لو quartier، و ça affecte la qualité تاع la médina de Tlemcen. Voilà. Donc هذه c'est l'introduction. واليوم دوك نهضروا، دوك نعطيكم le cadre juridique ونعطيكم les interventions qui ont été organisées depuis à peu près 1960, c'est-à-dire la dernière phase de la présence française في l'Algérie. Pardon. باش تعرفوا باللي les choses ont été faites غير هكذا، غير بالخف sans ما كانوش ils étaient pas concentrés هذوك الناس اللي كانوا يخربوا في هذوك لي مونيوم. alors donc عندنا مثلا une stratégie ou un plan qui propose 43 étapes d'intervention. C'était un urbaniste français qui s'appelle Mongère. واسم يقول لك هادو مثلا كان فيهم des points positifs des points négatifs، بصح هنا نهضر لك على les points négatifs. Alors parmi les points négatifs قال لك c'est la restructuration le remodelage تاع les quartiers islamiques تاع ولاد الإمام في مجيء de Paris، c'est-à-dire باب الحديد، وثاني de nombreuses bâtisses qui datent du 14e 16e siècle اللي كانوا هدموها. En plus avant ça كانوا هدموا البيبان هذوك les portes coloniales pour la circulation parce que Tlemcen كانت تكبر و c'était une perte évidente. Donc هذا l'urbanisme, donc il a proposé d'intervenir dans les quartiers. Donc des maisons ont été détruites, des placettes ont été créées, histoire de élargir les quartiers. Mais malheureusement, comme vous le savez, une partie de l'histoire interne de l'authenticité مشات معها. Donc en plus le plan il est en contradiction avec la loi l'ordonnance numéro 54160 qui interdit toute construction autour d'une mosquée classée en plus avec la mosquée تاع ولاد الإمام classée en 1905. واليوم كان تمشيو la mosquée الجامع تاع ولاد الإمام دوك تشوفوا المسجد تاع ولاد الإمام دوك تشوفوا بلي كاين ديار autour و ça c'est normalement c'est interdit. Alors عندك donc après donc le plan en 1960 il a proposé le prolongement l'élargissement تاع les rues. donc هذا علاش هدموا البيبان وعملوا les petites placettes. وكي هدم البيبان ça veut dire que كامل الشيء اللي لاصق مع هذاك الباب il disparaît. وثانيك هاد les propositions ont empiété على l'article 9 de la loi reconduite du 31 décembre 1913 sur les monuments historiques qui interdit la démolition des constructions en bon état à caractère historique. هذا ننساوه ديال شابين ملاح كانوا يهدموهم باش يكبر. عندك عاود هذيك لا بارتي تاع بلاص سان ميشيل، هذيك بلاص ساحه الامير عبد القادر، هذيك ما نهضروش عليها، هضرنا عليها لا دانيير فوا اللي هضرت لكم على المدرسه تاع المدرسه الجديده ولا المدرسه تاع التشفينيه. هذاك سيتي انكلو في لو بلان داميناجمون تاع 1856 هذاك اللي il a été réalisé à partir de 1873-74. donc ensuite عندك les propositions d'impact négatif هذيك على l'habitat, construction d'habitation et de création de lotissements qui ont empiété sur des zones archéologiques.
نعطيكم لأكادير اليوم المشكل ديال أكادير كاين حد ديار اوتور ساكنين فيها. لوفرتور تاع ديك الطريق اللي داخله تاني في سيت اركيولوجيك تاع أكادير. عندك مثلا حد ديار اللي نبناو واللي دي كارتي اون بوسي خرجوا جدود اوتور دي مونيمون هيستوريك ولا اوتور دي رومبار هيستوريك. مثلا نعطيكم الحرطون، القلعه، تاني هذاك الكارتي بوسيجور، هذاك لو كان اليوم تدخلوا لاميري تاع هذيك الكوميساريه سونترال تاع تلمسان راه عندكم تماك دي موراي. كارتي تاع لي سوريزي مور الباتيمات راه كاين دي رومبار تما. تاني عم مشيت باب الخميس راه كاين ديار تماك اوتور دو لا بورت، راه كاين كومبليتمون هذوك لي رومبار راه مخبيين بين حد ديار. الفوق مشيت الرياض راه عندكم توت اون بارتي تاع المنصوره qui a été aménagé en stade de foot. Donc vous pouvez le voir aller. Donc Hadoshi Kamel sont en contradiction avec l'article 4 de la loi numéro 54-1160 qui interdit toute transformation profonde du sol dans les lieux renfermant des vestiges historiques. Donc Mansoura هضرنا عليها، هضرنا على الأكادير. Ensuite حنا هذا 1960. Donc, les cités résidentielles. Le problème, c'est que non seulement qu'il y a des cités résidentielles, mais les cités elles ne respectaient pas la loi. C'est-à-dire qu'il y a des bâtiments R+5, R+4, c'est-à-dire rez-de-chaussée plus 4 les étages, ou la rez-de-chaussée plus 5 les étages. Avec le bâtiment Mélis avec l'habitat Mélis, les machines centre-ville de Tlemcen, vous allez voir c'est sur plusieurs étages. Les cités Sidi Lahsen, ce sont des cités des cités d'habitation qui ont été libnaouhom le village, c'est un site historique de Sidi Lahsen. مشي سيت الحلوي تانيك، مشيت تانيك الرحيبه، هما دوك راهم حال باتيمات اللي بناوهم با لوان على لي سيت اركيولوجيك. لي سوريزي هادوك تاني، لا سيتي باستور هادوك تاني اللي بناوهم با لوان على لي سيت اركيولوجيك اي لي رومبار. مشيت الرحيبه متشكانه، هادوك كامل سو سون دي سيتي اللي بناوهم بصح ان نو ريسبكتي با دو تو لي زون اركيولوجيك. Ensuite, il y a une stratégie en 1964. 1964, c'était très simple parce que, c'est-à-dire après l'indépendance, l'Algérie m'a mais elle ne s'intéressait pas à ça. Et tout ce qui a été fait, c'est vraiment des retouches au niveau des monuments. Ensuite, en 1966. Alors, 1966, elle a été faite de la stratégie d'intervention sur le monument de Tlemcen, mais normalement, elle allait avoir un impact négatif. Quand nous faisons vraiment les monuments historiques de Tlemcen, Zouj, malheureusement, ont vu le jour. Premièrement, la densification de l'Agadir. Binyan, il a été autorisé pour venir l'Agadir, site archéologique de Tlemcen. Il est en contradiction, il offre à l'article 38 de l'ordonnance numéro 67-281 du 20 décembre 1967. Donc non seulement c'est une zone archéologique, donc ça veut dire qu'il y a des fouilles, il y a protection des sites, monuments historiques, mais aussi des sites naturels, parce que Chabba, à l'époque française, c'est moi, Boulogne, parce que c'est très beau, c'est très joli, il y a de la verdure, donc c'est vraiment quelque chose normalement à protéger, à conserver, coûte que coûte. عندك ثاني densification عاود ولات تاع الحرطون تاع القلعه اللي تما كانوا يشوفوا وكانت ريماركاو كانوا يهدموا ديار تاع لي مسلمون اللي كانت ديار اسلاميه en 1960 شابين كانوا يهدموهم يعمل لك دي فيلا à leur place. Donc هنا ce n'était pas du tout en adéquation là en harmonie مع le style تاع les maisons تاع Tlemcen authentiques et d'époque. Donc normalement, ça c'est interdit par la loi, l'article 41 de l'ordonnance numéro 67-281. Ça c'est interdit. Interdit تهدم دار historique وتبني في بلاصتها دار contemporaine ولا عندها une utilité ولا عندها un style contemporain. لازم il faut respecter toutes le style et l'architecture authentique de Tlemcen pour conserver le cachet historique de la ville. Donc عندك تانيك
هذيك la servitude minimale de 500 mètres, c'est-à-dire ما تبنيش normalement ما تبنيش à côté d'un rempart ou là, mais malheureusement cela a été enfreint, on le voit في تلمسان, et cela a enfreint l'article 22 de l'ordonnance 67-281. L'autre catastrophe, c'était la conversion de l'église catholique Saint-Michel. Alors Saint-Michel, هذيك اللي اليوم اللي ردوها une bibliothèque. À l'époque, c'était en 1976, c'était des Italiens اللي خربوا فيها وعملوا ce qu'on appelle la maison de l'artisanat. فيها فزدوها راهم عاملين هكذا الحيط تاع البيطون مبني تماك. Elle a été convertie en salle de lecture pour les étudiants. Et ça, ce n'est pas du tout. C'est bien qu'il s'agisse d'un ouvrage français du XVIIIe siècle, il a été construit en 1859, mais toujours est-il au style néo-roman, mais il a piété sur un lieu de culte chrétien. Et ça, normalement, c'est interdit par la loi, parce que dans l'islam, normalement, on doit respecter les autres religions, on doit respecter les lieux de culte. Et ça, on a plusieurs histoires dans l'islam international, les كانوا des fois المسلمين des fois كانوا يشريوا الأراضي تاع ليغليز ولا على المسيحيين ما كانوش يخونوا لهم الأراضي نتاعهم ولا ليغليز يشريوا ليغليز ولا وهذاك يدوموند لوتوريزاسيون دو ديموليسيون خاص لي كريتيان يقبلوا pour que l'église soit détruite باش لي musulmans كانوا يبنيو. Donc la tolérance les musulmans بكري فين كانوا واصلين. حنا ولينا كما اللي عملوه لي كريتيان ابري 1492 في الاندلسي كي طردوا العرب واليهود طردوا لنا لي موسكين تاعنا هدموهم اللي ردوا هذه كونستركسيون اللي حبوا يبحيو الشخصيه العربيه الاسلاميه من الاندلس. عندك دوك هذه على تانيك ليغليز لو تومب دي بروتيستون هاوداك غير قدام ليغليز سان ميشيل ولا قدام اللي فارها ايغ الجيري اليوم هذيك الساحه بكري كانوا يسميوها لا بلاص دو كافينيا. دونك هذيك ليغليز دو تومب دو بروتيستون راه ماشي لاصق مع لو تريبونال سيفيل لونسيان تريبونال سيفيل دو تلمسان اي بوفي فوار بلي هذيك ليغليز ولات مدرسه لو تومبل هذاك ولا مدرسه نحاو بيان كو لو كاشي نتاعو قعد مي توجور ايتي لا كونفيرسيون ني با اديكوات parce que ça enfreint la règle et surtout ça défigure la fonction originale ou la fonction primaire de le bâtiment. On doit respecter les autres religions. Bon, bref, on va dire que ça c'était après l'indépendance. L'ambition ou elle voulait tourner la page تاع le christianisme ou فرنسا كتعمل تماك et tout. بصح اليوم زعما حنا on est un peu plus tolérant, on n'a pas vécu les mêmes circonstances historiques, donc il faut réfléchir par rapport à ça. Ensuite, il y avait une intervention, une stratégie en 1977. Alors, donc parmi le problème là, c'est que 1977, c'est que Semhat, la densification du site du centre urbain colonial et de la vieille Médina, Tlemcen, notamment Agadir encore une fois, et aussi ils ont empiété encore une fois sur sur les sites archéologiques en contradiction avec l'article 38 de l'ordonnance 67-281 et surtout il y avait une charte qu'on appelle les chartes de l'ICOMOS de 1979 pour la conservation des lieux et des biens patrimoniaux de valeur culturelle. Donc هنا عاوتاني qu'on a vu les parkings ولا يخرجوا هذاك اللي قلت لكم afin de faciliter la circulation donc كانوا يهدموا الديار تاع مسلمين كاشي musulmans كانوا يهدموا 1977 وكانوا يعملوا des parkings parce que l'idée c'était de pardon excusez-moi de faciliter la circulation ou là de désengorger la circulation في تلمسان بصح عملوا لي باركينغ بصح لا سيركولاسيون مازال دونك هذاك سيتي ان ايشيك توتال هذيك الانستالاسيون تاع لي باركينغ. ثاني كانوا عملوا هدموا هذيك لا بارتي تاع المشوار بور فيغ ليكول دي كادي مدرسه اشبال الثوره دونك هذيك اون بارتي تاع المشوار تهدمت هذيك هدموها باش بناو هذيك ليكول. هدموا ثاني لا كازيرن تاع غورماله اللي عملوا بلاصتها دار الثقافه la maison de culture. تانيك هدموا اون بارتي تاع المشوار من جهه مليحه حميدو pour faire كي اسمها
ان باركينغ. اليوم راه ان باركينغ كتجيو هادي على لا روبي لاباس باب جياب. دوك راه كاين تدخلوا هذاك الدرب عرست ديدو، عرست ديدو ماشي عرست ديدو، عرست ديدو. كيتجيو داخلين راه كاين تما كان باركينغ. دوك تما سيتي ان سيت اركيولوجيك تاع المشوار هدموه. يفو تانيك اجوتي تانيك من جهه الحرطون لا ميزون بلاس تاع اس ا اون اجونس تاع لي زاسيورونس. دوك هدموها وبناو بناوها سور ان سيت اركيولوجيك. تانيك هذيك دوزيام ريجيون لونسيان ميزون تاع خالد سليمان اللي ماجيه اكوتي تاع المشهور. دونك هذيك تاني سيتي اون ميزون موراسك هدموها وبناو فوقها. و ديرنييرمون elle a été encore une fois restaurée. تانيك لو بيرو دو ريكروتمون في الدوزيام ريجيون اللي ماجي عند باب الحديد. دونك هذاك هدموا اون بارتي تاع لا مدينه باش عملوه. اي اون بلوس عاود عملوا لا ديستركسيون تاع لا كازيرن تاع لا كونفيرسيون تاع لا كازيرن تاع لي شاسور ولا لي سباي. هذيك اللي ردوها اليوم la faculté de médecine. Bon, on va pas parler aussi avec la densification ou la zone de servitude il y a des 500 mètres interdit باش تبني à côté d'un site archéologique ou d'un monument archéologique à moins de 500 mètres. Ensuite عندك 96. Donc هذه c'était حنا ولينا في الجدود ولينا زعما les interventions neuves زعما جدود اللي هذه c'était par la culture de Tlemcen. عملوا 19 propositions. Mais les effets c'était vraiment très léger parce que c'était plutôt des petites restaurations ما خربوش بزاف. Alors entre 98 2007 هنا les choses vont complètement changer. C'est هنا le problème de Kizit. Donc هذه elle a été établie هذه la stratégie بدات 98 ils l'ont complété en 2007 c'est-à-dire juste avant ما تبدا هذيك manifestation Tlemcen capitale de la culture musulmane, de la culture islamique. Donc ça a été établi par l'agence nationale l'ANAT, l'agence nationale de l'aménagement du territoire. Donc ils ont proposé 44 interventions sur les monuments de Tlemcen, 16 ont été réalisées, 24 parmi les 44 avaient un impact négatif. Alors ما هما donc كاين باب جياد l'implantation d'un parking. Donc Hadik, comme je l'ai dit, ils voulaient un peu désengorger la circulation. Finalement ils n'ont rien réglé, c'était interdit parce que c'est en face de la Médina de Tlemcen et c'est interdit par l'achat d'Icomos qui date de 1987 de la sauvegarde des villes historiques. Ensuite, et en plus c'est à faire des constructions Kuba par rapport à une ville pas loin, elle est une ville historique, c'est interdit par la loi, l'article 6 de la loi numéro 90-29. Ensuite, prolongement de l'allée des Pins. هذيك l'allée des Pins اللي اليوم توصل حتى البولفار 24 متر. Donc c'est-à-dire فوق جيت بوليفالون. تجي فيتي على لا فاكولتي دو ميديسين. Donc هذيك الجهه هدموا سي ان سيت اركيولوجيك دخلوا فيه هدموا الحيوط دو لا بيريود كولونيال ولا لا بيريود دو لا بريزونس فرونسيز وزدموا تما وعملوا اون روت. تانيك l'empiètement على لا كازان بودو c'est-à-dire l'ancien lycée polyvalent ثانوية أحمد بن زكري. هدموا حالي باتيمون تماك وعملوا دو نوفو باتيمون باش بو اكويير دي كلاس. وتانيك هذيك اللي يقول لك اليوم لو سيكتور هذاك السيكتور في لالي دي بان تاع السيرفيس دو سيكوريتي دو رونسينيومون في لالي دي بان كاين بتيت سبان كازا سي لو سيكتور سميوها هكذا سي انتردي باسكو هذاك راه ماجي متلاصق مع la muraille تاع le grand bassin. La muraille, c'est une muraille française, oui, mais elle a été construite sur une muraille où il y a des remparts en pisé qui datent de l'époque de les Iyanides اللي عملها أبو تشفين premier. C'est interdit par la loi, l'article 69 de la loi numéro 90-29. Ensuite, donc نهضروا على هذاك le centre des impôts اللي عملوهم جيت باب جياد. هذاك pareil. Donc c'est une démolition تاع ce qu'on appelle la minoterie de باب جياد هدموها وبناو فوقها un centre des impôts. هذيك لا كازان تاع لي شاسور d'Afrique هذيك هضرنا عليها فاللي عرضوها faculté de médecine. Tout ça est interdit toujours par la loi 69 numéro 90-29 du 1er décembre 1990. هادو كامل ceux qui ont été faits dernièrement.
Alors, donc qu'est-ce qu'on peut dire على هادو les oui عندك تاني من جهة المنصورة. Alors من جهة المنصورة donc ils ont fait un zoo en plus عملوا des clôtures. Donc les clôtures sont interdites par la loi. On ne peut pas mettre des clôtures, construire des clôtures autour des sites historiques parce que on est en train d'empiéter. نحنا ندخلوا نحنا نتعداو على un site archéologique وهذا ممنوع interdit par la loi وثاني les recommandations internationales. عندك le problème avec la place d'Alger ساحة الأمير عبد القادر les années 90 كانوا عملوا تما كاين فونتين نحاوها عاود عملوا تما كان جيدو عاود راه مازال داك الجيدو راه تما ما يتمشاش عاود عملوا ان باركينغ بجهه ساحه بشير ابراهيمي بلاص دي فيكتوار بلاص خادم ان باركينغ فوق ان سيت archéologique à l'intérieur même ولا à côté des bâtisses historiques تاع تلمسان. تاني عملوا دي تواليت بوبليك اللي عملوهم هذوك كانوا متلاصقين مع لا ميغاي تاع المشوار اللي فينا المنحاوها عاود عملوا دي تواليت بوبليك عملوهم جهه هذيك باب لا بورت دو سود ولا باب التويته في المشوار من جهه الدخله تاع لو ليسي. دونك بارفوا نتعداو ولا ندخلوا نانترفيان سور ان سيت archéologique ولا في لا مدينه تاع تلمسان en faisant des choses اللي ما عندها اي معنى qui ne correspond pas au style et à l'architecture et à l'histoire et l'authenticité de la ville de Tlemcen. Donc tout ça c'est interdit par l'article 4 de la convention de l'ICOMOS de 1994 qui parle sur l'authenticité et qui exige le respect vis-à-vis de ces monuments. Alors, تانيك oui نهار اللي جاو يخربوا في لي تريمي تاع باب وهران قباسة هادو il y a eu des problèmes. Parmi les problèmes, c'est que des monuments, des vestiges historiques ont été trouvés au Redmouham, des haja, donc ça c'est interdit par la loi. Et en plus, les monuments كامل autour des travaux, autour des trémies, ont été fortement endommagés. Par exemple, باب القرمادين ولا مثلا هادوك كامل ولا مثلا جهه باب وهران تاني باسكو تماك على بوك جهه باب وهران كانت تماك تفوت لا ميغاي اون ميغاي بكري والباب elle a disparu certes mais كانت تماك تفوت donc ils ont trouvé des vestiges تاع هذيك l'ancienne muraille تاع تلمسان pour délimiter la ville et pour retrouver l'histoire نتاعنا ردموهم. وثاني عملوا هذاك لو جاردان مع ملي حج جاردان جهه باب وهران بحال قواس هكذا qui ماشي شابين du tout ou qui ne correspondent pas du tout au style et à l'architecture et à l'authenticité de la ville de Tlemcen. Sachant que la ville de Tlemcen elle est riche, elle a des monuments et des constructions de diverses périodes historiques, romains, idrissides, arabes, maintenant arabes, idrissides, amazirs, c'est-à-dire zianides, almoravides, mérinides, موحدي المواد وثاني عثماني ونيو باروك نيو روما. دونك حنا مخلطين عندنا اون ريشيس اركيولوجيك اركيتكتورال في تلمسان اللي ما عرفناش نحاولوا عليها وراح حنا نهدموا فيها بيتي تا بيتي راه تهدم ودوك تمشي يا elle va disparaître croyez-moi elle va disparaître malheureusement un jour. دونك هذا فوالا دونك en plus عاود عملوا عاود كانوا يعملوا دي زاميناجمون انتراموروس في تلمسان كانوا يخربوا هكذا يخربوا في حال كارتي في تلمسان كانوا يهدموهم كانوا يكبروا الطرقات غير هكذا الياتوارمون بلا ما يخموا في l'architecture تاع لا فيل et tout ça c'est interdit par la convention ou le mémorandum de l'UNESCO de 2005. Alors 2001 عندنا deux parties, une première partie après une deuxième étape. Alors la deuxième étape c'est toujours l'Agence nationale de l'aménagement du territoire. Donc, ils ont proposé 111 étapes d'intervention sur les monuments. Mais ils ont réalisé 11 et surtout, 3 ont été concrétisés sur le terrain où elles avaient un impact négatif sur les monuments de Tlemcen. Alors, on peut dire déjà
la reconversion de deux maisons traditionnelles en ruine. En plus, la conversion des maisons authentiques traditionnelles une maison d'artisanat ou quelque chose comme ça. Et en plus, la destruction de l'Irhab, un parking sauvage راهم قاعدين يشوفوا في الديار راهم يطيحوا بلا ما يدخلوا فيهم. Tout ça c'est interdit par l'article 75 du décret numéro 9176 qui date du 28 mai 1991 et qui fixe les modalités d'instruction et de délivrance d'un certificat d'urbanisme. C'est-à-dire que maintenant تمد un certificat de construction ou de permis de construire il faut savoir, il faut étudier avec la région, il faut savoir est-ce qu'il s'agit d'un site historique, واش راك حاب تعمل واش راك حاب تخرب كيفاش راك حاب تخرب. هاد الصوالح لازم كلشي يكونوا واضحين et clairs les autorités afin de justifier la délivrance avec le permis de construire. Donc oui, en plus il y avait destruction de plusieurs rues. مشيت باب سيدي بومدين surtout في هذيك la rue de la Belle Treille هذيك الهوده كيجيو هادي سي لا رue خلدون. عاد قبل ما نوصلوا اللي فين كانت الباب بكري هذيك القهوه اللي بكري عملوا فيها اون بومب تما كاينه طونطا كاين تماك لتحت كاين هذيك الهوده هدموا دي ميزون باش يكبروا الطرقه. Donc après une destruction de une partie de المشوار عاود بجيت pardon excusez-moi بجيت السونتر-فيل كارتي تاع اليهود. دونك كونفيرسيون دو لا سيناغوغ ولات اون سال تاع كاراتي وراه تهدم كلشي راه يطيح. عاود ديستركسيون تاع حال ميزون تاع اليهود عملوا فيهم دي باركينغ. دونك حاصل سيتي فريمون تري مال في. rien n'a respecté هادوك لي مونومون. الناس كانت غير تعمل وخلاص ما كانوش كامل يفكروا. ensuite عاود جات حال comment on appelle ça عاود en 2001 la partie B تاع les interventions كانت على سيدي بومدين اللي كانوا حابين يهدموا واحد الديار اوتونتيك تاع سيدي بومدين. كانوا حابين يهدموهم ويعملوا تماك pour élargir les routes et permettre l'accès des voitures. Alors que non, il fallait pas faire ça justement. Il faut stopper l'arrivée de les quartiers authentiques, les quartiers تاع بكري parce que les voitures تانيك elles causent beaucoup de dommages لهذوك الديار هذوك les quartiers تاع بكري يفسدوا les monuments. Donc regardez مثلا نعطيكم سيدي عباد السفلي مشيت المقبره تاع سيد السنوسي كم شفتوا هذوك الديار مشيت عينوا زوج تاع الديار بناوهم تما كيتو هذيك الجهه كامل فسدت. عاود عامله حل وقت حالوزو عاود نحاو لوزو عاود راهم دروا تماك حالي مونيمون تاع لي طومبو ديزيان راهم سامحين فيهم راهم الناس تما كيشربوا فيهم يعملوا فيهم شي صوالح حاصل اون توكا. ولا مشيت سيدي يعقوب باغي تشوفوا كاين الديار راهم مبنيين اوتور دي فيستيج راهم مبنيين ديار مبنيين فوق المقابر في سيدي يعقوب. جو فو جور كو الديار نبناو فوق المقابر تماك سي ان سيت اركيولوجيك بصح الناس كانت تمد لي بيرمي دو كونستروي غير هكذا histoire de la densification باش يكبروا la ville de Tlemcen en déprimant ou là en détruisant des monuments historiques تاع la ville ou là le cachet تاع l'histoire نتاعنا elle s'efface de petit à petit. Alors en 2003 plusieurs propositions 23 propositions établies par l'agence de l'urbanisme تاع Tlemcen. وهادو les propositions négatives premièrement la restructuration ou l'aménagement تاع le quartier تاع سيد الحلوي et surtout جهة القصارين quartier تاع les blanchisseurs اللي كانوا تما كيبنيو كانوا تما كيخصوا القصارين اللي كانوا تما بكري يخصوا الجلد ويخصوا الصوف et tout pour faire البرنوس. دونك هذيك الجهة من جهة لاكادير هذيك il y a eu un plan d'aménagement. Mais heureusement ça n'a pas حبوا يحلوا الطرقان pour faciliter la circulation des voitures mais heureusement ما صراتش bien que ces propositions sont interdites par l'article 7 du décret numéro 83 684 qui date du 26 novembre 1983
qui fixe les conditions d'intervention sur les tissus existants qui instaurent soit la restauration ou la réhabilitation urbaine. Pardon. Ensuite, la rénovation تاع les constructions كانوا ماشي يخربوا بحال les constructions authentiques تاع التلمسه حد الديار كانوا ماشي نمحيو لهم كامل لو كاشي تاعهم كان ماشي يزول mais heureusement il n'y a pas eu ceci وكان خربوا كان محاو هذوك لي كاشي ولا هذيك l'architecture arabo mauresque ولا néo mauresque ولا peu importe وكان خربوا فيها c'était à contre-courant du document de Nahara de 1994, de l'article 18 Mémorandum de Vienne de 2005 et de l'article 2 de la Charte de Washington. 2009. Alors, 2009, ouais, c'est le 2009, établi par l'Office de la gestion et de l'exploitation des biens culturels, le GBC. Ouais, c'est 93 propositions. Donc, Kherbo, 47. En 93, ça Kherbo, 47. Ils ont appliqué que 47. Parmi ces 47, Raba'a avait un impact négatif. Alors, la première, c'est que ils ont fait la clôture. مجيت la mosquée تاع Agadir, عملوا une clôture مجيت باب القرمادين, عملوا clôture مجيت حبوا, ils voulaient protéger. Le problème ce n'est pas faire une clôture, tu peux faire une clôture mais une clôture intelligente et pas permanente. حنا non, عملنا السيما والحديد. Tu peux faire des clôtures, tu peux faire السلك مثلا هذا un fil barbelé باش الناس ما تدخلش نتنحيه qu'on peut enlever quand on veut. عندنا عملوا شجر, on peut implanter des arbres تماك, نعملوا des grands pots هكذا, des pots كبار تاع الشجر pour un peu cacher la vue ولا باش ما نسمحوش les intrus يدخلوا ولا les animaux يدخلوا يقعدوا تماك يلعبوا ولا الدراري الصغار يلعبوا يهرسوا. Donc هذه ça c'est interdit. Donc mettre des clôtures c'est interdit par la loi par l'article 70 de la loi numéro 90/29. Ensuite, l'édification d'un pseudo-palais في وسط المشوار. Le palais c'est interdit, complètement interdit par la loi parce qu'il s'agit de la Charte internationale des Dicomos de 1999 pour la gestion du patrimoine archéologique adoptée à Lausanne. Parce qu'il n'y a pas eu une étude historique sérieuse. ما عندناش les plans, ما عندنا والو. حنا مشات تماك هذيك arcade هذيك la pseudo maison de pseudo en tout cas هذيك arcade هذيك l'agence de un pseudo bureau d'études مشى خرب تماك. وهنا اللي صبنا les enjeux politiques ودفنوا plein de ils ont piétiné sur certains monuments historiques تاع المشوار وعاود عملوا un musée عملوه تماك تاع costume فوق حاصل. en tout cas c'était pas bien fait, c'était du n'importe quoi. غير مشاو خربوا وخلاص. حبوا, ils voulaient faire plaisir certains dirigeants وخلاص. En plus فين عاود خربوا. وي دوك عملوا الموزي وثاني عملوا هذيك لا بيسين اولمبيك سوا ديزون اولمبيك بجهه المنصوره وعملوا لو سونتر ديتود اندالوز. هذاك سي انتردي دو كونستروير تماك par la loi parce qu'il est interdit de construire des bâtiments publics à moins de 200 mètres على les remparts تاع المنصورة, على les remparts تاع المنصورة. c'est interdit. les remparts historiques ممنوع تماك les remparts تاع المنصورة ما راهمش بعاد. Donc voilà, هذه c'est à peu près tout ce que on peut dire على اللي صرا في les monuments تاع تلمسان والشيء وثاني la destruction تاع l'infirmerie indigène اللي فين كانت بكري l'académie هدموها pour faire une annexe à le musée تاع l'archéologie ou je ne sais quoi داك اللي راه le musée qui est abrité à l'intérieur de المدرسة l'ancienne madrasa franco-française franco-arabe اللي اليوم بداوه حبسوه راه حابس اللي موش راه ماجي مجيت سيدي بن عمر العالية عند بلاصة العود اللي بكري كانوا يسميوها بلاصة العود. وثاني اللي عملوا اليوم لا ستاتيو تاع بنبله عملوها في لا بلاص تاع كافينياك بكري اللي كانت كافينياك اون فاس ليغليز ولا اون فاس بيبليوتيك ولا اكوتي دو لا بوست. هذاك سي انتردي نورمالمون, سي ممنوع. سي ان سيت نورمالمون historique
ممنوع تعمل فيه هاد الصوالح surtout qui ne sont pas en adéquation et qui ne respectent pas, ils sont pas en harmonie مع les vestiges تاع ولا l'histoire تاع التلمسان. Donc voilà, c'est une conclusion, c'est un résumé de ce qui a été fait par l'Algérie après 1962 pour vous dire que l'agression sur les monuments, l'agression sur les monuments de Tlemcen, l'intervention sur les monuments de Tlemcen n'a pas été respectée depuis des années, voire avant, que ce soit avant la colonisation, pendant la colonisation et même après, on n'a pas fait mieux que les autres. En tout cas, merci beaucoup pour votre écoute. سمحوا لي انا طولت عليكم. ان شاء الله نقولكم la semaine prochaine et on fera inchallah un autre sujet et on pourra partager des informations à toujours les monuments de Tlemcen et surtout le devenir des monuments de Tlemcen, comment on peut les préserver, comment on peut les sauvegarder comme témoins historiques de notre histoire. Salam alaikum, inchallah à la semaine prochaine.